1954, mi roedd Bernard a Laura Ashley'n gweithio mewn seller dwyll yng nghanol Llundain. A Pryn oedd neb yn ei nabod nhw fewn y busnes ffasiwn, ond heddiw mae bron pob merch wedi clywed am ddillad Laura Ashley. Mae gennyn nhw dros 100% o siopau ledled y byd, yn Efrog Newydd, Paris, Amsterdam, Melbourne, Vancouver ac yn eu plith Llanidloes. Yng Nghyrno, heb bod ymhell o Llanidloes, mae calon busnes y cwmni. Ond i'r siop o blogedd hon, y daw i ieuenctid y cilch i ddewis i dillad, fel Cathy yn fama. Merch o'r Tallwng ydy Cathy, a bellach mae'n gweithio i'r cwmni gan wneud gwaith graffig. Roedd hi wedi hyfforddi yn y ffatri yng Nghyrno ac mae yno rwan es tair blynedd. Mae Angela hefyd yn gweithio i'r cwmni yng Nghyrno, ond adolygu stadegau a phrisiau mae hi. Hi sy'n gwneud rhan o'r gwaith o weithio allan be mae dilledyn yn mynd i gostio unwaith mae'n cyrraedd y siopau. Merch o Lanidloes ei hun ydy Angela. Mi aeth at Laura Ashley'n syth o'r ysgol ac mae'n gobeithio datblygu fod yn gynllunydd dillad. Nis môn daw Nan, ond mae'r thili hi'n byw yn yr ardal rwan estad 10 mlynedd. Mae Nan yr ysgol o hyd yn astudio ar gyfer arholiadau lefel A. Yn y gwyliau car sydyrnau, mi fydd hi'n helpu yn siop Laura Ashley, neu'n modelu'r dillad. Ac ymlith i diddordebau hi, mae chwarae a chyfeilio gyda'r delyn mewn eisteddfodau lleol. Ac mae Janet yn gwneud i lefel A hi hefyd mewn ffrangeg a gwnio. Ac ymysg i diddordebau hi, mae marchogaeth a chwarae golf. Wrth gwrs, maen nhw'n gwerthu dillad plant hefyd, ac mae gan Hazel fach ddiddordeb mawr yn y ffasiynau diweddara. Mae'n siŵr mae'n rhoi rhyw fath o gyngor i Janet ar dillad mai. Mae'n cadw nodyn o'r prisiau beth bynnag. Ond o ddifri, be am ddillad hal o'r Ashley? Am un peth, maen nhw'n ffesiynol iawn, ac yn rhad hefyd, does na ddim a welwch chi heddiw'n costio mwy na 12 pint. Ffrog hael mewn steil newydd sy'n gen Cathy, mae'n goch gyda chynllun blodau trawiadol ar ei thraws. Mae wedi gwneud allan y gotwm a chyda'r ysgwyddau noedd, mae'n bendant yn ffrog ar gyfer tywydd poeth yn yr ha. Ac fel y gwelwch chi, doedd hi'n mynd arbennig o boeth y bore yma. A rwan at Angela. Lenny, mae'r Laura Ashley wedi dod â gwis gwbl newydd allan, a dyma beth sy'n gen Angela amdani. Ffrog ddi mewn cotwm sydd â band gwyn o gwmpas y canol. Mae yna sgwyddau llydan iawn i'r wisg, llewis hir a botymau fyny'r gwddw. Dyniadol iawn. Mae Janet yn Ann yn gwisgo dillad sy'n fwy nodweddiadol o ffasiynau Laura Ashley falle. Smoc a sgert sy'n gen Janet, y defnydd yn gotwm a'r gwaith graffig yn amlwg o waith Laura Ashley. A dyma'r math o ddilledyn dyn ni'n ei ddisgwyl ganddi. Llewis hir a'r gwddw uchel a phryl o'i gwmpas, y Laura Ashley clasurol. Ar ôl treulio peth amser yn y dre, i fyny â ni brydferthwch mynyddoedd Plyn Limon a llynyddwch ar gau clywedog. Tro hwn mae Cathy yn gwisgo ffrog goch a llewis byr. Mae yna fotymau fyny'r blaen ac mae'n tynnu'n dyn am y canol. Ffrog syml ond hynod o effeithiol. Chris a
y sgert i gynnan mewn lliw gwyn hyfryd a blodau gwyn arni. Llewis byr sydd i'r Chris ac mae'r sgert unwaith eto'n clymyn dyn am y canol. Ac mae gen Hazel ffrog binifor y blows las, bargen iddwn ni am 10 pint. Patrwm bloder ddefnydd gwyrth ar ffrog Janet y troma. A'r hyn sy'n anharo i am y steilio newydd ydy'r defnydd a wneir o'r band o gwmpas y canol. Dwi'n hoff iawn o'r hynny ac maen nhw'n siŵr o dyfyn boblogedd iawn. Llewis llac sydd i hon a phoced patch i gadw'r pethau ma'n. A dyma'n ffefru ni, dwi'n meddwl. Falle oherwydd y band na eto. Gwisg llac iawn mewn lliw gwyn. Llewis llawn eto a gwisg hynod o gyfforddus, dwi'n siŵr. A dyna ni, ceipolwg gyflym ar un o'r casgliadau haf fydd ar gael eni.